«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Обсуждение. Фекер алышыу. Общественное обсуждение. Йәмғиәт фекер алышыуы. Общественное обсуждение. Йәмғиәт фекер алышыуы. В Уфе начались общественные обсуждения генерального плана города. Өфөлә ҡаланың генераль планы буйынса йәмғиәт фекер алышыуҙары башланды. В Уфе начались общественные обсуждения генерального плана города. Өфөлә ҡаланың генераль планы буйынса йәмғиәт фекер алышыуҙары башланды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».